Hoki rawa mai ki Aotearoa, ahakoa te tokomaha o rātou i whānau mai ki Tūranga, kei rō hōtēra tonu te maha o ngā whānau o Tūranga e noho ana i te korenga o ētahi whare e wātea ki a rātou i tēnei wā. Hei tā te rangahau a Irena Smith, ehara te noho hōtēra i te āhua noho rerekē ināianei. Inarā hoki te maha o ngā whānau e whakataetae ana, e rārangi ana, e tatari ana rānei kia whai whare rātou. He rā anō i rō rūma mō tērā mō Tui Akurangi me tana whānau. Me, my partner, our two children, one's 18, he's just turned 18, just finished school, and the other one will be 10 next month. Kua ono marama rātou e noho ana ki konei i te korenga o tētahi whare e wātea ana. When we first jumped into this we had no clue because we'd never been on a benefit before, we've always worked through, it was the COVID when we had to come in so we didn't know much and when we actually went to the office we had to apply online which we didn't know. Hei tāna, kei te kī katoa te wāhi nei i ngā whānau me te mea anō hoki kāore i tino mōhio ka pēhea a ngā rā kei mua. We see it with others there, you know, living in their cars and that and we sort of try not picture that. And yeah, just possibilities that could be us one day if housing, you know, the hotels don't um, let us stay here through winds and that, so yeah. Kua tonoa ia mō tētahi whare rēti, engari e tatari tonu ana kia kite mena ka whai hua. It's like half a Gisborne because a lot of people are looking for rentals. You've got families helping them out and, you know, they're just trying to get on their own two feet. So everyone's just in the same circle really. Ahakoa ngā uauatanga, e manawanui tonu ia ka whai kāinga i tana tāone tipu. We've spoke to family about property um and to build on, you know, just just like just to start somewhere, yeah, just talking with family really. Mō tēnei wā, ko te mea nui e noho tahi ana te whānau me te tūmanako e kore e ono marama anō i mua i te rapa whare mā rātou. Irena Smith, Te Karere. Hoi anō rā, ko Tūranga tētahi o ngā rohe kua tohua e te kāwanatanga kia whai whare taupua, whare pāpori hoki hei roto i ngā tau e toru e tū mai nei. Hei tā te kāwanatanga e 8,000 o ēnei momo whare ka whakatūria e rātou, ā, ko ētahi o ēnei whare he whare pāpori, ko ētahi he whare taupua, ka mutu he mea whakarite e te kāwanatanga he pūtea i te tahua pūtea i tērā tau kia tū ai ēnei whare. Ko ngā rohe o Te Ika a Māui te aronga matua i roto i tēnei kaupapa whare, inā rā hoki ngā rohe kua tino piki rawa atu nei te tokomaha kei reira e noho ana, ā, nā tērā kua tino piki hoki te utu mō ngā whare. Hei tā te kāwanatanga, kāre rātou i te whakarite whāinga paearu rānei hei whakatutuki mā rātou, nā te mea he maha ngā take tērā pea ka whakatītaha i te whakatūtanga mai o ēnei whare.